Si, normalmente hendenan ku ta buska ayuda nos ta ègt wak ku nan ta reakshoná. Tin hende tin tras meskos ku bo tin bijvoorbeeld diabétiko. Diabétiko ta un bisa un diagnosis ku ta keda paresi bo bida mayoria biaha, ya. Si bo a wòrdu diagnostiká no ta nifiká bo a bebe remedi anto despues di un aña bo por stòp tur kos pasobra tur kos ta mihó. Tin sierto di e diagnosisnan psikiátriko ku ta mesun kos. Skizofrenia ta un di nan. Bo a haya e diagnosis no ta nifiká ku bo a bebe remedi un aña bo ta bon. No, bo tin ku keda bebe remedi pa resti bo bida. I tin biaha e motivashon pa esei no t'ei. Anto esei ta hasi ku bisa bo por trat'é i e ta bai bon, pero despues hendenan por stòp. I meskos ku diabetes, asta si bo ta usa remedi tòg tin biaha bo por haya ku bo adernan ta wòrdu afektá i bo ta haya bisa problema ku bo bista, ku bo rion, ku ku bo sirkulashon den na bo pianan. Serka skizofrenia tambe tin biaha asta si bo ta tuma remedi tòg bo ta haya bisa dañonan ku bo ta habin na bo selebro ku tòg despues ta manifestá nan mes dor ku bo tin ménos gana di hasi kosnan, bo no ta tuma inisiativa, bo ta manera un tiki vlak. Dus dus den den esei esei tambe ta un ta algu ku nos ta wak ku asta si bo trata tin kosnan ku bisa bo no por evitá. Pero serka depreshon mayoria bia depreshon si ta un diagnosis ku bo por trat'é ke mayoria hende ta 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 por mehorá, nan semper ta keda ku un peliger di recaé. Pasobra esei ta koe si una bes bo a bira depresivo un biaha, e risico ta bai keda. Si si bin hopi presion riba bo, si cosnan no ta bai bon, e esei ta bira bo weakest link e ora. I dus kalke cos, si bo tin ansiedad, ora hopi biaha tin biaha ansiedad ta bo weakest link. Dus ora hopi presion bin, hopi stress bin, bo por bolbe cai bek, aunke cu bo a wòrdu bon tratá.